Kenangan Mandra dikerjain sama Bang Dul. Gue pernah salah satu adegan yang sampai saat ini gue nggak pernah, artinya kalau gue inget itu gue pernah sakit hati sama Anjirano. Kenapa? Kenapa? Iya, karena pada saat itu gue di oplet ada adegan kesurupan. Jadi setiap, ya kan, karena improv, gitu kan. Take satu, take dua kan pasti beda kan. Beda, ya, ya. Orang improv. Ya. Begitu gue acting pertama ketawa kru malam, tengah malam, malam kagak ada tawa, goyanglah kamera, ada sound lah kepentok segala macam kan, ulang lagi, ulang lagi. Gue udah capek nih. Gue main sendirian nih di dalam oplet, udah kesurupan segala macam, cut lagi, ulang lagi. Gue udah marah-marah, ini capek ini gue. Cut ini, tuk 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 tuk. Ada ketawa, Karena ketawa nontonin Bang Mandra. Cut cut cut, apa tuh tuk tuk, nggak tahu ini kepentok anuan gitu. Iya. Terus? Udah, sekali lagi berikutnya. Oke, cut cut, lagi sih. Gak berbentuk. Saking nggak bisa nahan ketawanya. Iya, kata Ranu, jangan gitu dong, jangan gitu, kesian dia. Ayo, gigit baju, gigit baju, gigit baju. Biar nggak ketawa. Jangan ketawa. Ya. Oke, kamera action. Ya. Wah, anteng nih, nggak di-cut, nggak ada yang gue aman. Nah, gue main terus, ya, terus lama-lama, kok nggak ada yang nge-cut gue nih? Gue udah lama banget nih, lama banget. Udah, berapa durasinya sih nih? Gue begitu, kan nggak ada yang cut. Gue sadar sendiri, gue lengok gitu. Nggak tahu satu orang pun kagak ada. Biar nggak ada yang ketawa lagi gitu. Iya. Itu sound putih, kamera gelok, gitu. Udah kagak ada sama sekali. Gue sendirian. Cut! Pada kemana? Baru dia ketawa dari luar. Oh, dodol lu ya.